Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Малашне тачӑрах ӗҫлӗҫ. Чӑваш Республики Мускав патшалӑх университечӗпе килӗшӳ алӑ пусрӗ. Вӗсем пӗрремӗш пулнӑ. Уҫлӑхра пулнисене чысласа Шупашкарта ӳсен-тӑран мемориалӗ уҫӑлчӗ. Палаткӑсем вырӑнне алӑстисен хули. Шупашкар тата республика юбилейӗсем тӗлне кӳлемӗш хӗррине тирпейлеҫҫӗ. Паян авиаципе космонавтика кунӗ. 1961 ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Юрий Гагарин Восток уҫлӑх карапӗпе пӗрремӗш хут ҫӗр чӑмӑрӗ тавра ҫаврӑннӑ. Ҫулталӑкран вара чӑваш каччи Андриян Николаев та тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ. Ҫак тата ытти космонавт паттӑрлӑхне асра тытса кашни ҫул ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче республикӑра тӗрлӗ мероприяти иртет. Паян та йышлӑ пулчӗҫ вӗсем. Уяв космонавтсен палӑкӗсем умне чечек ҫыххисем хунинчен пуҫланчӗ. Три, два, один, поехали! Паян 500-е яхӑн космонавт тӗнче уҫлӑхӗнче пулса курнӑ. Вӗсенчен кашниех космос тӗпчевне хӑй тӳпине хывнӑ. Апла пулин те пӗрремӗшӗн ячӗ нихӑҫан та манӑҫмӗ. 56 ҫул каялла Юрий Гагарин 108 минут космосра пулса тӗрӗс-тӗкел каялла таврӑннӑ. Ҫак кунран пуҫласа космический эра пуҫланса кайнӑ. Российӑра кӑна мар, мӗнпур ҫӗр чӑмӑрӗсенче. Ҫавӑнпа эпир паян калатпӑр, что пирӗн ҫынсем пӗрремӗш космосра пулнӑ. 55 ҫул каялла Андриян Николаев «Восток-3» караппа тӗнче уҫлӑхне хӑпарнӑ. Чӑваш Ен пирки тӗнчипех пӗлтернӗ. Паян та чӑваш халӑхӗ хӑй паттӑрне чыслать. Паян космонавтика кунӗ. Мана ку кун питӗ килӗшет. Пирӗн шкул питӗ хаклать ку кунпа, мӗншӗн тесен пирӗн шкул Андриян Григорьевич Николаев ятне илнӗ. Ҫавӑнпа паян пирӗн шкулта тӗрлӗ мероприяти иртет. Халӗ эпир митингра тӑратпӑр, кайран кашни класс хӑйӗн вырӑна каять. Хӑш-пӗрисем Шуршӑлна каяҫҫӗ. Паян та тӗрлӗ конкурссем иртеҫҫӗ. Халӗ шкулта хӑш-пӗрисем пыраҫҫӗ. Эпӗ питӗ мухтанатӑп, мӗншӗн тесен пирӗн ҫӗршывра ҫын пек паттӑр ҫынсем ӳссе пулса тӑнӑ. Эп шутлатӑп, ун пек космонавтсем ҫӗ нумай пулаҫҫӗ. Эп хам та космонавт пулма шутлатӑп пысӑклансан. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Шоклев. Тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ пӗрремӗш космонавтсене халалласа Шупашкарта тепӗр паллӑ вырӑн пулӗ. Тӗп хулари ботаника садӗнче ӳсен-тӑран мемориал комплексне уҫрӗҫ. Кун пекки Раҫҫейре урӑх ҫук. Шупашкарти ботаника сачӗ хулара пурӑнакансемшӗн уҫӑлса ҫӳреме юратакан вырӑнсенчен пӗри. Мемориал экспозицийӗнче хальлӗхе хыр-чӑрӑшсемпе туйӑ йывӑҫӗсем кӑна пулнӑ. Ҫитес вӑхӑтра тюльпансемпе пионсем, иҫӗм ҫырли, сиплӗ курӑксем ҫитӗнтерме палӑртнӑ кунта. Кунта пирӗн ӳсет тӗрлӗрен йывӑҫсем ӳсме ӳсеҫҫӗ, уже лартнӑ эпир. Елкӑсем, елсем, тӗрлӗрен йывӑҫ, тӗрлӗрен чечексем. Где-то пирӗн 60-70 тӗрлӗ чечек кӑна пулать кунта. Ҫынсем кунта уҫӑлса килсе ҫӳреччӗр те и пӗрремӗш отряд космонавтсене манса ан кайччӑр тесе. Вот ҫавӑнпа турӑмӑр. Чӑваш Енре сайра тӗл пулакан ӳсен-тӑрана ҫитӗнтерес ӗҫе аталантарнинче Андриян Николаевӑн тӳпи те пысӑк. Хӑй вӑхӑтӗнче РСФСР Аслӑ Канашӗн депутачӗ пулнӑ май вӑл Шупашкарта ҫӗршыври тӗп ботаника сачӗн уйрӑмне йӗркелеме пулӑшнӑ. Андриян Григорьевич Николаев космонавт пӗрремӗш специальноҫӗ вӑл вӑрман ӳстерекен специальноҫ пулса. Вӑл Морпосадра вӑрман техникумӗ вӗренсе пӗтернӗ. Вӑрман вӑл ӳстерме пӗлнӗ, вӑрман ӳстернӗ. Ҫавна пула эпир ун ятне ҫӳлелле ҫӗклесе пырасшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин. Ҫӗр тавра ҫаврӑнсан пирӗн планета мӗн тери хитре пулнине куртӑм. Юрий Гагаринӑн ҫак сӑмахӗсене асра тытса тата ун чӗнӗвӗпе Ҫӗр планетӑна илемлетес тӗллевпе Шупашкарти Радуга курав центрӗнче те паян йывӑҫ лартрӗҫ. Герман Титов, Андриян Николаев, Павел Попович, Владимир Комаров, Алексей Леонов. Пӗтӗмпе космонавтсен пӗрремӗш ушкӑнӗнче 20 ҫын пулнӑ. Вӗсене тата тепӗр пилӗк хӗрарӑм-космонавта сума суса Радуга курав центрӗнче асӑну аллейи уҫӑлчӗ. Ҫӗр хунавӗсене ятарласа Андриян Николаев ҫуралса ӳснӗ Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчен илсе килнӗ. Эп ӳснӗ хутра вӑл пысӑк ӗҫсем тума тытӑнчӗҫ. Эп савӑнса яланах итлеттӗмччӗ, савӑнаттӑмччӗ. Пирӗн Андриян Николаев та космосра. Вӑйлӑ ӗҫленишӗн ҫавсене аса илсе ку аллейӑна лартрӑмӑр. Кунта ӗнтӗ пӗчӗк ҫав тери нумай. Вӗсене вӑл пӗтӗм пурнӑҫра асӑнмалӑх тӑрса юлать. Тӗмӗсене пӗлсе лартни пысӑк пӗлтерӗшлӗ, чи кирли тымарне амантма юрамасть. Ҫулсем иртсен паянхи тӗмӗсем тӳпенелле кармашӗҫ. Кунта пуҫтарӑннисене ҫак кун пирки аса илтерсе тӑрӗҫ. Пӗтӗмпе вара космонавтсене халалласа кӑҫал 1000 ытла йывӑҫ лартма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Паян ҫӗршывӑн мӗнпур кӗтесӗнче космос чупӑвӗ акци иртрӗ. Унта пирӗн ентешсем республикӑри 15 пӗлӳ учрежденийӗнче вӗренекенсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Чупу дистанцийӗ 1957 метрпа танлашать. Ку ахальтен мар. Шӑпах 1957 ҫулта пӗрремӗш спутник космоса вӗҫсе хӑпарнӑ. Ҫакӑн пек уявсене хутшӑнни вара ҫамрӑксене пӗр тӗвре пулма, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма, спортпа туслӑ пулма вӗрентет. Ломоносов ячӗллӗ Мускав патшалӑх университетӗнче паян Чӑваш Енрен тухнӑ 500 ҫамрӑк вӗренет. Аслӑ шкултан вӗренсе тухнисем вара республикӑри аслӑ шкулсенче ӗҫлеҫҫӗ, предприятисене ертсе пыраҫҫӗ. Кадрсем хатӗрлес енӗпе республика Мускав университечӗпе малашне тата та тачӑрах ӗҫлӗ. Ҫакна Михаил Игнатьевпа Виктор Садовничий ректор килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Килӗшӗве алӑ пуснӑ май Михаил Игнатьев чӑваш ачисем хушшинче ҫӗршыври чи паллӑ аслӑ шкулсенче вӗренекенсен йышӗ ӳснине палӑртрӗ. Ҫак документ вара ҫӗнӗ ҫитӗнӳсемпе проектсене ҫул уҫасса шаннине пӗлтерчӗ. Виктор Садовничий Чӑваш Республикинчи вӗрентӳ аталанӑвне яланах пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Раҫҫей хӑйӗн регионӗсемпе пуян, терӗ вӑл. Мускав патшалӑх университетӗнче ҫак кунсенче Еврази университечӗсен ассоциацийӗн ларӑвӗ иртет. Республика делегацийӗ ҫак сумлӑ мероприятие хутшӑнчӗ те. Ҫак пӗрлешӗве 130 аслӑ шкул кӗрет, вӑл шутра Чӑваш патшалӑх университечӗ те. Ректорсем аслӑ шкула ӑнӑҫлӑ ертсе пымалли майсене тата хӑйсен вырӑнне тупма пултаракан специалистсене хатӗрлессине сӳтсе яврӗҫ. Пирӗн студентсем вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ӗҫе вырнаҫаймаҫҫӗ те, эппин вӗсен, вӗсен начар вӗрентеҫҫӗ. Ҫакна пӗтерес тесе пирӗн ҫак ассоциаци ӗнтӗ вӑл, хӑй ӗнтӗ вӑл пӗрле вӑл общество организаци пӗрле пуҫтарӑнса тӗрлӗ-тӗрлӗ идеологи шайӗнчен, сӑмахран, тӗрлӗ шухӑшсем кӑларса, ҫак шухӑшсене вӑл патшалӑх органӗсене сӗнӳ парса, вара ӗнтӗ пӗрле ӗҫлесе ҫак системӑна лайӑхлатса ярасшӑн. Эсир пӗлетӗр, пурте хальхи вӑхӑтра конкуренци пысӑк, ҫав вӑхӑтра конкуренци пысӑк май пирӗн хамӑрӑн студентсене те патшалӑх пуласлӑхӗ пирки шутлаттарса вӗсене ҫак вӗсен аллине, ӑсне ҫак пӗлӗве парса экономикӑшӑн, халӑх пурнӑҫӗшӗн вӗсем лайӑх вырӑнлӑ ҫынсем пулччӑр тесе тӑрӑшатпӑр эпир. Ҫавӑн пекех аслӑ шкулсен тӗнче рейтингӗнчи вырӑнне ӳстермелли майсене те тишкерчӗҫ. Калӑпӑр, паян 99 преми сумне тӗнчипех йышӑннӑ. Пирӗн ҫӗршыври тӑхӑр аслӑ шкулта ҫеҫ унта ҫӗнтернӗ ӑсчахсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗрентекенсемпе аспирантсене, ҫамрӑк ӑсчахсене унта хутшӑнма хавхалантармалла ҫеҫ мар, хамӑр ҫӗршывра та кун пек премисем ҫирӗплетмеллине палӑртрӗҫ. Университет историне унта ӗҫлекенсем тата вӗренекенсем ҫырнине Мускав патшалӑх университечӗн музейӗ те ҫирӗплетет. Кунта тӗнчипех палӑрнӑ, хӑй вӑхӑтӗнче вара аслӑ шкулта ӗҫленӗ е пӗлӳ пухнӑ ҫынсен япалисем упранаҫҫӗ. Паянхи студентсене пуҫаруллӑ пулсан, ӳркенмесен тӗллев патне ҫул уҫӑ пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Университет историйӗн пуҫламӑшӗнче кун пирки манакансене карцера хупса тӳрлетнӗ. Паян, паллах, вӗсен ирӗкне никам та хӗсӗрлемест. Карцер алӑкӗ музей экспоначӗ ҫеҫ. Унпа студентсен мӗнле те пулин тӗшмӗш ҫыхӑнни паллӑ мар. Музей умӗнчи Иван Шувалов граф палӑкӗпе юнашар ларсан вара экзаменра пиллӗк илетӗнех. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Финанс министерстви тупӑш реестрне ҫирӗплетме сӗнет. Экономика министрӗ регионти программӑна улшӑнусем кӗртмеллине палӑртать. Ҫакӑ йӑлтах бюджета тата та тухӑҫлӑрах тата уҫӑрах тума май парӗ. Улшӑнусене паян министрсен кабинечӗ пӑхса тухрӗ. Ҫӗршыври регионсем ҫӗнӗ бюджет политикине йӗркелессипе ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ кашни субъектра тупӑш ҫӑлкуҫӗн реестрне тумалла. Вӑл хӑйне евӗрлӗ уҫӑ информаци ҫӑлкуҫӗ пулӗ. Финанс министерствин сӗнӗвне правительство ырларӗ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче промышленноҫ аталанӑвӗн программине те пӑхса тухрӗҫ. Виҫӗ ҫулта ӑна пурнӑҫлама 30 миллиард тенкӗ ытла уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Халӗ регионти аталану фондӗнче чи лайӑх проектсене пӑхса тухаҫҫӗ. Чи маттуррисене вара хушма пулӑшу кӗтет. Республикӑри амӑш капиталӗпе. усӑ курмалли майсем тата та ытларах пулӗҫ. Малашне укҫа-тенкӗпе сусӑр ачасене сипленме е вӗсене кирлӗ хаклӑ йышши хатӗрсем туянма юрать. Аса илтеретпӗр, республикӑри амӑш капиталӗ 100 000 тенкӗпе танлашать. Ӑна виҫҫӗмӗш е ун хыҫҫӑнхи ача ҫуратнӑшӑн е усрава илнӗшӗн параҫҫӗ. Паянхи куна ҫӑмӑллӑхпа нумай ачаллӑ 3,5 ҫемье усӑ курнӑ. Кӑҫал ҫак тӗллевпе республика бюджетӗнчен 200 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин. Ехрем хуҫа бульварне е халӑхра ӑна Шупашкар Арбачӗ теҫҫӗ, юсав ӗҫӗсем кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен 100 ҫул Шупашкар хули 550 ҫул тултарнӑ тӗле кӳлемӗше ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртӗҫ. Сӑмахран, сувенир сутакан кивӗ ҫуртсем Шупашкар Арбатӗнче пулмӗҫ. Палаткӑсене кунтан илсе тухма пуҫланӑ ӗнтӗ. Хальлӗхе ӑҫта илсе кайни паллӑ мар. Ҫитес вӑхӑтра кӳлемӗшре ал ӑстисен хулине тума палӑртаҫҫӗ. Вӑл Чӑваш наци музейӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫмалла. Кунта чӑн-чӑн ал ӑстисен ӗҫӗсем ҫеҫ пулӗҫ. Китай ҫӗршывӗнчен кӳрсе килнӗ сувенирсене сутакан усламҫӑсем валли вырӑн пулмӗ. Арбат тӑрӑх вара уҫӑлса ҫӳреме, сӑн ӳкерӗнме, тӗрлӗ скульптурӑсемпе паллашма май пулӗ. Суту-илӳ палаткисем хыҫӗнче вырнаҫнӑ Ехрем купса ҫурчӗсем те тинех куҫ умне тухӗҫ. Улшӑнусемшӗн хулари ҫынсем те хӗпӗртеҫҫӗ. Мне кажется, что это культурное место. Ку культура вырӑнне. Кунта суту-илӳ валли вырӑн ҫук. Ҫынсен уҫӑлса ҫӳремелле. Суту-илӳ палаткисене вӑл ҫавӑнта куҫармалла. Ӑҫта хӑнасем килеҫҫӗ? Мне, если честно. Тӗрӗссипе каласан, мана вӗсем килӗшсех каймаҫҫӗ. Ман шутпа, вӗсене кашни кӗтесре туянма пулать. Архитектура пӑхма интереслӗрех. Анчах кунта ӗҫлекен ал ӑстисен шухӑшӗ икӗ пая пайланчӗ. Вӗсенчен ҫурри кунтан каясшӑн мар, теприсен шучӗпе вара улшӑнусем лайӑх енне ҫеҫ пулӗҫ. Ку палаткӑсем паянхи кунпа килӗшсе тӑмаҫҫӗ, ҫӗннисем меллӗрех те хитререх пуласса шанаҫҫӗ. Республика кунӗ тӗлне хулара пурӑнакансем тата Чӑваш Ене килнӗ хӑнасем Ҫӗнӗ Арбатпа уҫӑлса ҫӳрӗҫ, ал ӑстисен хулине ҫитсе курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Игорь Зверев. Ҫулсеренех шыв-шур кӗрленӗ тапхӑра Ҫӗрпӳ районӗнчи Чӑрӑш ялӗнче пурӑнакансем хӑраса кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫурхи шыв ҫулсене пӳлет, килсене кӗрет, лӑпкӑ пурӑнма чӑрмантарать. Ҫак пӗчӗк ялта 50 яхӑн ҫын ҫеҫ пурӑнать. Ял ҫывӑхӗнче тирек кати пур. Ун ҫумӗпе шыв-шур хӑйне валли ҫул тупнӑ та. Кашни ҫуркунне пысӑк шыв Чӑрӑш ялне юхса анать, тӑпсакайне кӗрет, выльӑх-чӗрлӗх картисене шыв илет. Пятница, суббота, воскресенье вот ҫакӑнта аван юхрӗ. Халь уже шыв ҫапла вӗт ҫурхи шыв. Юхтарса ҫурса анса каять, пӗтӗм пӑсса хӑварать кашни ҫул. Ҫак ыйтӑва татса парас тесен яла кӗрекен асфальт ҫула ватса пысӑк пӑрӑх хумалла. Малалла шыва ҫӗнӗ ҫулпа юхакан тумалла. Ӗҫӗ йывӑрах мар пулин те ӑна тума пикенекенсем ҫук. Ял хушшине нимле техника та, васкавлӑ пулӑшу машини те, ҫын та кӗреймест. Шыв питӗ вӑйлӑ юхнипеле эпир ҫӳл енчи пурӑнакан ҫынсем урам урлӑ пурӑнакан ҫынсемпеле пӗр-пӗринпе каҫса ҫӳреме те ҫук. Урам хушшинче 5-6 метр сарлакӑш шыв юхать. Вот ҫавӑн пирки пирӗн эпир ҫав ялта пурӑнакан ҫынсем питӗ мӗнле майлӑ пулӑшса, мӗнле ҫав уйри шыва ял виттӗр ярас мар тесе шутлатпӑр. Инҫех мар вырнаҫнӑ пӗве те пӗчӗк яла хӑрушлӑх кӳрет. 30 ҫул каялла хӑмла пахчисене шӑварма тунӑскер юрӑхсӑра тухса пырать. Шыв айӗнчи пусӑ ҫӗмӗрӗлнӗ, ытлашши шыва юхтарса кӑларакан пӑрӑх та ӗҫлемест. 11 гектар йышӑнакан пӗве татӑлса кайсан Чӑрӑш ялӗнчи сакӑр киле юхтарса кайма пултарать. Ҫак ыйтӑва татса пама пӗвене йӑлтах ҫӗнетмелле. Если тӗрӗссипе каласан, конечно, мӗне общий халь 2016 ҫулхи проект мӗнхӗпе ҫав вӑхӑтри хаксемпе пӑхсан унта проектпа пӑхса тӑрать 4 миллион те 700, если полностью тӑвас пулсан. Ҫӗнӗлле малтан мӗнле пулнӑ-ҫке. Халь ҫӗнӗрен тӑвас пулсан ӑна мӗнле уровень ансан вот кӗре все-таки ӑна майласа пӑхмалла. Или бетонпа заливать тумалла пулать, мӗнле тумалла пулать. Если министерствӑран памасан та хамӑр мӗнле те пулсан пухӑнса тумалла пулать. Чӑрӑш ял халӑхӗ, паллах, алӑ усса ларма шутламасть. Вӑй ҫитнӗ таран паян та шыв-шурпа кӗрешеҫҫӗ вӗсем. Анчах та йывӑрлӑхӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫавӑнпа халӗ республикӑри Ҫутҫанталӑк министерствинчен тивӗҫлӗ хурав чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.